Witam Państwa. Dzisiejszy kwadrans pragnę poświęcić paru piosenkom napisanym przed 2 laty, zajmującym się osobliwym rysem naszej tradycji politycznej i historycznej. Ów osobliwy rys polega na naszym przyzwyczajeniu do porażek i klęsk, na naszym obyciu ze zdradą i oportunizmem, przy jednoczesnej wewnętrznej całkowitej niezgodzie na jedno i drugie, niezgodzie mogącej się wyrażać jedynie w refleksji moralnej, w literackiej syntezie. Pierwsza z piosenek poruszających ten temat nosi właśnie tytuł Tradycja albo Polaków portret własny i wykorzystuje oficjalną propagandową wersję historii Polski, według której wszystkim naszym nieszczęściom winna jest Rzeczpospolita Szlachecka, a ogólniej po prostu nasi przodkowie. Pogląd ten przyjął się również w świadomości wielu Polaków w kraju i na emigracji, gdyż jest po prostu wygodny. Pozwala z siebie samego zdjąć odpowiedzialność za życie własne i losy państwa, skoro i tak obwinia się przeszłość za to, co jest naszą teraźniejszością. O tym mówi piosenka pod tytułem Tradycja. Spójrzcie na królów naszych poczet, kapłanów durnej tolerancji, twarze jak katalogi spoczeń, niesionych z Niemiec, Włoch i Francji. W obłokach rozbujałe dusze, ciała lubieżne i ułomne, fikcyjne pakty i sojusze, zmarnotrawione sny koronne. Nie czyja inna, lecz ich wina, sojusz Hitlera i Stalina. Spójrzcie na podgolone łby, na oczy zalepione miodem, wypukłe usta żądne krwi, na brzuchy obnoszone przodem. Na czuby wąsy, brody, brwi, do szabel przyrośnięte pięści, do dumnej szlachty pyszne dni. Naszemu winne są nieszczęściu, to za ich grzechy myśmy czyści, gnębią nas teraz komuniści. Sejmy, sejmiki, wnioski, weto i nie oddamy praw o włos. Ten tłum idący za lawetą, nieświadom, co mu niesie los. Nie, to nie nasi antenaci, nie mamy z nimi nic wspólnego, nie będą nam ułani braćmi, my już nie dzieci Piłsudskiego. To ich historia temu winna, że nasza będzie całkiem inna. Zapomnieć wojny i powstania, jedynie słuszny szarpać dzwon narodowego byle trwania, w zgodzie na namiestniczy tron. W zamian w tej ziemi nam mogiła i przodków śpiew jak echa kielich, że jeszcze Polska wtedy żyła, gdy za nią ginęli.